He pounamu tiaki i ngā kararehe o Rainbow Springs i Rotorua. He pounamu e kawe ana i te whakapapa o Ngāi Tahu. He pounamu i haere ki ngā whenua o Haina me Hapāni. E mārama ai koutou me taringāreare ki ngā whakamārama e whai ake nei. He kōhatu i kitea e Te Koharaki Mason me tōna kōkā i te wā he 16 noa tōna pakeke. I rere māua ko toku whaea kēkē ki ngā maunga ki te tai o Poutini. Ko Te Matawai te ingoa o tēnei kōhatu. I kitea te kōhatu nei i te rohe o Poutini ki Ngāi Tahu. He ai ki te hītori o tērā rohe, ko Matawai te taniwha kaitiaki pounamu, he kōhatu māpuna, whakarei i te tangata. Ā, ka hīkoi mātou ki roto i te awa, ā, titiro haere mō te pounamu. Ā, kāore mātou e whakaaro, ā, me kimihia tātou, engari, anei. Tērā anō te kōrero āhua rirerire o Waitaiki. He wahine nō te moutere o Tūhua, i raru ai a Poutini. Ka kāhakihia ia a Waitaiki ki Arahura, i reira ka huria tōna āhua ki te kōhatu. Engari e kore a Matawai i te kōhatu tū noa. Engari he kōhatu i kawea ki ngā whakaaturanga nui o te ao, ki Hapani me Haina. He kōhatu ōrite anō te āhua, ki te kōhatu kura whakamahia ai e ēnei iwi. Tino whakahirahira tēnei taoka ki toku iwi, he taonga tūturu. Mō tēnei wā, koinei te kāinga mō Matawai, he karu manaaki hoki i ēnei taonga o te ao tō. Tini Molyneux, Te Karere.